nak ka van chimmi kha cu tili operation 4 kan cawlcangh ning kan dih heumi inntek dirhmun in kan boruak kha ka van langhter mi si i raltuk timi hi zei kan ti lai kam khat lei kan ruah cun kan ruah ning in khin thil a kal caan tampi um i a kal lo caan tampi um. A ruang cu ral kan tuk ah hin vei kaite bang hin cunglei in hin ani a ṭhawnnak cu cunglei kap in vanlawng in biatak tein tanglei kan kah cuahmah lio zongah fak taktak hin a kan den peng. Thantlang hna kha cu a voi hi a tlawm lo. Makhakha kan dirhmun a si. Kan duh ning cing kal kho rih lo. Asinain tutan kan ral tuknak ah hin CDF Thantlang lawng si loin phu 16 ei telmi vialte hi tampi khi zei kan ti lai kan ral tuk ning zei thil kan remh lai zeitin thil kan kal lai timi khi tampi a chuahpi i ho paoh van i tungtat ṭhannak a ho phu paoh van i tungtat ṭhannak ah san a tlai taktak mi a si. A ruang cu kan duh ning zei ruang ah thla ral kan duh ning kan tei khawh lo, zei ruang ah thla cho kan chuah khawh lo timi kha tampi a ho paoh khua a kan ruahter taktak mi a si. Cu chungah cun tampi CDF Thantlang zong Jemma nih a van tei tuk kan ti i kan lungre a van thei ngaingai a si nain pi upgrade drone lei zong kan van tuah khawh le hehchat tiah thluak zong hi sur a si. Zeitin thla in hi kan bauh khawh la, zeitin thla kan tuah khawh la tiah hehchat tiah i zuam a si. I a si si chung bak ah hin hriam hi phun thum hrawng local mei kan ti la ti phun thum hrawng bak he a chuak man. Cu zong cu hmailei ral kan tuk ṭhannak ah tampi cu hriam a chuakmi lila cu san a tlai a tlai rih lai timi zong kha khi kan van hmuhmi si. Cun kam khat lei ah zeithil si rih ti si ahcun tactic lei ni biuha lei ah zeitin thla zeitipung san kan ti ah thla zeitin thla fawi deuh in sep deuh in zeitin thla thil kan tuah khawh lai, kan tei khawh lai timi khuaruahnak tampi zong a bik in khi ralbawi lei kap kan ti la cu tampi khuaruahnak a pek hna. E culawng siloin a van lang ngaimi cu ral kan tuk lai ah zeitluk thla hmun khat ah van i fun tai, hmun khat ah tlawmpal tal van cawn ṭinak, raltuk van cawn ṭinak training kan ti la cu te tlawm tuah a hau timi zong khi tampi a kan chimh. E hmailei kan lamthluan kan kal dingmi ah hin step by step in kan kal dingmi lamthluan ah a CDF Thantlang lawng si loin hi CC ralkap pi kan kalnak ding zong ah hin tampi khi fim a kan chimh i hihi kan tuah lai, hika zawn mi hi kan ting lai kan ti si ahcun zei hi thla a hram thok ah kan tuah lai i kan tuk tikah zei zei te pungsan thla kan kal lai i timi khi formation pakhat pi khi a chuahtertu zong si i cuko cun khi kan kal dingmi lam piang ngai in a kan hmuhtertu thil pakhat zong kha si timi te zong kha van langhter ka duh. Cucaah cun maw cucu a tlangpi in khi kan si sing i a kal ning pi i cawn ding i remh ding tampi khua kan ruahtertu si. Cun a pahnihnak ah kan nih CDF Thantlang dirhmun teh zeithla kan chambau mi si tampi zong hi atu hi kum van dih i tampi kan tongtat, analyze kan tuah, zei ruangah timi pawl te tampi kan tuah. Ralkap zeitluk thla khi ai hliam ai hliam ai hliam khuaimi tampi kan um, a thi lomi zeimawzat kan um. Cu tikah hi dirhmun in zeitin thla 2024 nak thawng doh in zeitin thla kar kan hlan ṭhan la timi van i tongtatnak kan aa ni chat, kan aa ta chat, kan thadernak, kan thathawnnak tampi kan zoh. Cu cung cun zeitin thla 2025 thawng doh in kan kal ṭhan lai. A ralkap lawng si loin kan hriam hmanmi pawl hinak ṭha deuh in zeitin thla upgrade kan tuah ṭhan lai timi bantuk, zeitin thla production tam deuh in kan kalpi khawh lai timi vialte kha tongtachat kan tuah hnuah tampi tukum 2025 zong ah hin tampi bia kan chahmi le kan ceihmi um. Hi kan tuah ahcun ral kan tei la timi zong kha tampi kan na ceih. A phi kan kawl. Cucu zeimawzat cu hihi ralkap lei in siseh, hriam lei in siseh, hizat hizat hi tal timhtuahnak kan neih hau i hi kan neih si ahcun hi lam hi kan chuak la timi cu zeimawzat cu biachahnak le khi hmurpumhnak zong kan nei cang. Cucaah cun zeihmanh thachiat ding um lo. Ral timi cu khi zeimawzat a kam ah ka um ve tikah ral timi cu timh ning te preparation ṭha tein tuah i kan i timh ning te timing ning tein ai cung he tang he comment a petu he timing ngi tein hriam kan hmanmi he timing khat te i a kal si ah khin cun khi offensive kha design tuah si ahcun a rau lo. Tahchun ah tuak law Jericho kalam kan timi zawn ah khan a rauh lo ning kha mu thlakhat men kan rau lo kha Hakha le Thantlang kar thian ah chim dung cu makha timing si i vuk tiah khin boruak hi ai thleng ai thleng kho colh mi si. Cucaah cun kan lung hi ṭhawng ko seh. Cu lam cu biatak tein khi cu lam kan kal khawhnak dingah a phi zong kan kawl i a phi zeimawzat zong kan hmuh i cucaah cun hi zat hi zat kan si ahcun teinak kan hmuh ko la timi kha tampi a phi kan kawl kan hmuh cangmi si. Cucaah cun kan thachia bak hlah sih ti zong kha sawm kan van duh ko hna. CDF Thantlang nih cu lam cu kan hmuh ko tim ti zong kha van langhter ka duh. Cun a bikin tutan sisi hi question zong cu a van rat te lai na tiin tutan mipi zong kan lak lo sual la tiah atu hi sisi hi operation hi ai dim ma din lo timi khi si i atu hi piang tein chim ko si lo ai din lo a kal cu ama asana tein a min tu hi cu phundang zong na ra kho te men natein a kal thluahmah ko. Atu tiang hi Thantlang khuachung zong ah hin naih niam ngai in kan um i cuko cun drone zong caan hmaan in kan thlak peng an remh khawh lonak dingah hehchat tiah kan thlak peng rih, cawlcanghnak kan nei peng rih. Ma cucu khuachung kan dah si Hakha le Thantlang karlak ah atu hi ṭha tein defensive kan tuah i ṭha tein cawlcanghnak kan nei, drone he bawm cawlcanghnak kan nei i cucu kan thlah dor hrimhrim lo tim te kha van langhter ka duh. Ai pehzulh ko, a min belte tu cu phundang a ra kho te men. Cucaah cun hihi Pathian nih a kan umpi i kan cawlcanghnak thlaw chuah i ralkap kan van i sersiam pah hi talei kap hin zei kan ti lai, concentrate kan tuahmi thil pawl hi an um ko i Pathian nih a kan umpi ahcun zeihmanh lam a um ko, teinak lam a um ko timi kha van langhter ka duh. Cucaah cun hohmanh kan tha chia hlah sih, kan lungdong hlah sih ti kha van langhter ka duh ko. Tampi kai lawm.